Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang di akhir pekan kita berlibur di Dermaga Singkarak. Jangan lupa subscribe channel YouTube Rajo Alam. Pokat mangga. Ni ya? Ni pokat mangga, Wi? Hah? Ni pokat mangga. Dek, mangga. Pokat. Ni dek pokat. Itu mangga. Tak ada kami. Ni pokat. Jus ah? Jus. Pokat mangga. Mangga. Ada apa? Pokat. Ini pokat. Pokat tadi mangga. Sama. Iya, ambiak. Hah? Lain ambiak. Singkarak bana. Kalau pai wak labiah, ya. Ah, tu apak tu pi kamari, ah. Kak, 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 gia apak tu, kak. Sehat-sehat, Pak. Murah rezeki, panjang umur, diberkahi umur yang panjang ya, Pak. Selamat siang dan selamat berlibur di akhir pekan. Kita minum jus. Nah, ko anak gadih kito yang bungsu. Minumlah. Indak, bro. Pulsa dari Bunda do, Be. Hah? Indak ado pulsa dari Bunda do. Pulsa? Ya. Untuak apa pulsa? Untuak manelpon. Nelpon Bunda? Ya. Indak. Bako dari namo se. Oh, Bunda. Eh, terserah nak, itu ya lah, Bunda. Dia suruh. Alamak, ini campur ah. Lemak dek. Baik. Mana baik? Nyo sakali duo minum jus. Jus mangga samo jus pokat. Lah baik. Eh, habih dah. Habih tinggal ke. Dak ado bayar. Tu dia makan banyak. Oi, jus, jus pi duo. Iyo. Tu bakso ciek. Ado urang makan jus sangat. Kau punyo kak kaduan. Kak punyo dek lah. Nak bakso saciek. Nah. Tapi dek minum kaduo tu yang banyak ni bayar. Indak. Itu kakak minum kaciek memang tadinyo satangah lah, nah, lah tu ado lah, Ben. Ben, eh? Indak, indak, dia nak nio deh. Kalau Umi bayar? Ai. Ai. Umi bayar? Tekuik bayar. Bara minum jus ado duo. Duo. Eh. Beli bakso meh. Eh, bakso. Ah, salah, Bel. Kenyang. Dak adek bayar meh. Ambiak buah seri. Eh, ado urang rami ya. Boxer, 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 boxer. Woi. Ndaknyo. Lah duo galeh habis ah. Hah? Sampai lah main aia. Eh, eh. Bayia lah lai. Indak. Bayia lah. Eh, ado ndak? Ado, ado. Ndak, Dek, tingga nak, Kakak tingga, Mek, ado buat pitih. Ndak, tingga siko jan tu, bah. Indak. Adek ndak bawa pitih deh. Umi lupo lah bawa pitih, Dek. Banyak, Dek, banyak. Ado siko pitih. Ndak. Ado. Ma ado pitih ni kah? Ado. Ha, ha, ha. Ado. Ha, ha. Siapo ni? Ma ado manyuruah pitih, dompet ni tingga. Sia duo galeh minum jus, Dek. Ah, Umi. Adek tingga atau Kakak? Adek nak ni. Ndak, Mi. Ndak, tingga siko jan tu, bah. Indak. Adek ndak bawa pitih deh. Umi lupo lah bawa pitih, Dek. Banyak, Dek, banyak. Ado siko pitih ni. Ndak. Ado. Ma ado pitih ni kah? Ado. Ha, ha, ha. Ado. Ha, ha. Siapo ni? Ma ado manyuruah pitih, dompet ni tingga. Sia duo galeh minum jus, Dek. Ah, Umi. Saat ini kita berada di depan dermaga. Kito keliliang Pasia Singkarak. Ke lokasi. Selamat siang, Pak. Up, nah, inyo. Deh. Di pinggir Danau Singkarak terdapat pondok-pondok lesian untuk minum-minum jus, melihat pemandangan Danau Singkarak. Ah, dari Kujuang. Alhamdulillah, kito lah sampai di Tanjuang Alai, 10 Koto Singkarak, Kabupaten Solok, Kanagarian Tanjuang Alai. Hari manunjuakan pukua 5. Kito liek pamandangan alam di puncak Nagari Tanjuang Alai. Kita mengglowingkan kulit ya. Situ mahal satu. Dek. Ya, kan sekarang lo. Kita lu lah. Nah, Mak. Tapi ndak makan. Oh, ya, nah. Indak suko tu deh. Makan sore bersama keluarga, makan nasi goreng. Ya. Nasi goreng kau mah. Wih, mantap, guys. Mantap. Semakin sore, pengunjung semakin rame. Pemandangan alami di puncak Nagari Tanjuang Alai. Sunset. Pemandangan masih natural. Lah, pulang lai. Yuk. Pulang lai. Pulang. Bawa kakak. Loncat. Honda.